Azul. Tadyant-nneɣ n wass-a isem-is Amɣar d unelmad. Ɛeddan ɣef waya azal n 120 n yiseggasen. Yiwen n unelmad yella daxel n tmacint, yeqqim ɣer tama n yiwen n wergaz. Iban wergaz-agi d afellaḥ iṣeḥḥan. Argaz-agi yella yettẓalla yerna yeɣɣar deg ufus-is adlis iqedsen. Anelmad-nni yesteqsa-t, yenna-yas: "Mazal tettamneḍ s lecɣal am wigi?" S taḍsa yerna yenna-yas: "Nekk ur ttamneɣ ara s tlufa ur nelhi am tigi. Iyya ad ak-iniɣ, ḍegger adlis-nni si ṭṭaq. Ṛṛay-iw, awi axir abrid n tussna wala ayen akka ur nemɛin." Argaz-nni ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen, dɣa yerra-yas: "Tussna? Nekk ur fhimeɣ ara tussna-agi. Yerna anwa ara d-yesfehmen ayen yellan deg wul n wemdan? Anwa ara d-yerren i yisteqsiyen icuban wigi? Ansi d-nekka? Anda nteddu? D acu-t unamek tesɛa tudert di ddunit-agi? D acu yellan ɣer zdat, deffir n lmut?" Ahat kečč tesɛiḍ tiririt i yisteqsiyen-agi? Anelmad-nni iwala argaz yeḥzen wudem-is. Am akken iɣaḍ-it, yerna yenna-yas: "Di leɛnaya-k, efk-iyi-d tansa-inek i wakken ad k-d-ceggɛeɣ kra n yedlisen. Ad ten-teɣreḍ, akka ad ternuḍ ad tissineḍ akteṛ." Amɣar-nni iger afus-is ɣer lǧib, yefka-yas-d yiwen n lkaɣeḍ anda i tura tansa-ines. Mi i iwala lkaɣeḍ-nni, anelmad yenneḥcam, zeggaɣ wudem-is. Yessers i uqerruy-is, ur d-yenni kra. Yufa di lkaɣeḍ-nni yura: "Louis Pasteur, anemhal n tesdawit n tussna d unadi n Lpari." Akka i tekfa tedyant-nneɣ n wass-a. Tzemrem ad aɣ-d-tarum, tzemrem ad d-tesseqsim ma yella tebɣam ad teslem i tedyanin nniḍen. Ad tafem yal ass tadyant s teqbaylit di www.365histoire.com/kabyle.